Khapangni takhuk tai bukhuk song, obo ADC hapang bakmani auto ya. Obo borom gwnang Biswajit Debbarma bakmani auto. Nukhra norok oro bo thainwi auto. Down payment sara auto bakmani. Battery ni rang sara auto bakmani. Oro bo manphaikha chwng. Phaidi Ono Chaudhary o bwskangni mangpili norok nukha na. Oro bo thainwi bagwi tongo bo. Phiya ba chini borok rok abo sakai kok tamo hai chini okra rokni khuktwi kok kaisa tongo. Sakai lachimani singcha hai phano ma sanai o kokno tamo rignai khuk swlamaya jat pho chwng. Ei ekta obostha o tongo. Tini joma rikheno khwna manna muchungo kebo. Maya hwnkhe no social media phaisinai. Kebo fraud hinlaikha, kebo tamo hinlaikha, auto, kebo saka, salo bakha hwnkhe horo tlang thango. Yang phagiri, yang phagiri, yang phagiri. Norok o auto niji da pai na ADC sorkar da bak boro man? Mo hwnkha hwnkhe Sir Biswajit Debbarma bo rimani auto. Battery ni rang rok bwswk ma rikha? Rang khaito ekdom pura zero zero no bo ekdom pura chwngno se hotel rogo mai chariwi yakunwi pura rang khoksa phan rina nangya wino chwng khe mankha. Mo khai nini? Mo khai ani. Obo khai? Mo khai iko ani dol no kwlaio bini. Hwnkhe bol nok kwrwi de? Bo khai nogo kwrwi wngjak ta. Jai hok. Hwnkhe tabuk to Biswajit no bui kebo thokai hinkha, kebo kobor hinkha, kebo fraud hinkha. Bobo hai kok sana muchung nwng bini bagwi? Ang je nukmani hinkhe to bono ekdom pura kaham khe nukjak, ekdom kaham khai tongo bo, kaham khai tongmani jagao bono bo kisa somoi ridi. Bo je bini khaitai bo khainai, bo kunu atwi party ni lingo bo ya, kisu bo ya. Ang je nukmani hinkhe to ekdom betala kaham khai ang nukjak, hinkhe pura norok gari bhara rok to tong kwrwi hinwi nai rok se chwngno wngkha auto bak rok phuru pura hotel rogo mai chariwi yakunwi chwngno phikung buthe bai yakunwi se ri rohoro bo. Nini para mo para mung tamo? Mo para ni bumung khe Komol Singh. Nini para khai? Ani khe Ona Chaudhary para. Hwnkhe tabuk bobo hai ma tong nwng je Biswajit norokno future thinango chengpra di hinwi bebsa khainani ba bohok banchinani je lama swnam rimani twi bobo hai kok sana muchung kho. Ang hwnkha hwnkhe to ekdom bo mo gari bak mani hwnkha hwnkhe bak rimani hwnkha hwnkhe to ang taksuk jora twi hwnkha hwnkhe to installment bo sui thang mano hai ma tongo hwnkhe income motamuti wngo ekdom kaham no bo khlai ri tongo, kaham khai tongo, hwnkhe chwng bo bini bagwi kaham no uansuk tongo, kaham no wngthun, bini samung rok successful wngthun, abono ang uansugo ta. Nini mung tamo se kamo? Ani bumung hwnkhe Suman Debbarma, hwnkhe wngkha jemon tabuk bui jeswk kotor kotor borok rok phano wngthun, bono kebo ta kebeng thu, ang abono request khaio, hwnkhe tini o sir song se gari aswk borok kotorma, o yongla chikon rok se swkang tek khai tek nani, yongla kotor se swkang peplai rigra khe, amo rok hwnkha hwnkhe ang khapijak ya ta. Bo sir ni kok sa? Sir iko chini sir Robindra Yacheng. Ang nije iko bubagrani iko no yakno, chwng bo bubagrano no hamjagwi bubagrano no wngkoi tongo. Chwng pura tak bo iko Tipra Motha, Tipra Motha no khai tongo. Khwnai mankha na kha o hasteni lukurok miyani mangpili o muktwi kwlaio. Obo hai kokrok sajak kaham khai. YouTuber rok, kok thaisa kheno YouTuber rok, mangni maktham YouTuber rok, soito phunugo YouTuber rok, thokiya chwng, kubui mangpili phunuknai. Sohoro tongwi kubui kok kwthang phunukmaya khai kebono tatal hinwi ta hindi hai si kok. Obo Biswajit Debbarma bagmani gari, obo bo Biswajit Debbarma bagmani gari. Rangchak ha bubagrano ang bo hamjago. O bosongni chati bo. Bini ADC hapang phano se zero down payment bak maya khu. Hai nung na ble? Nwng rang damani khe soito khe sadi. Ang hwnkha hwnkhe to rang ekdom actually khoksa phano ang riyai no ano pura. Khw khwnaka, khw khwnaka, 1 taka phano rang riya khu. O malik ba malainai tini ya khwna phaio nai chwng. Khwna malai khe soni phaio nai. Bo rang da ma rikha ma riya, noni bwskang tubunai, tobo YouTuber rok kubui koktwma phunuknai hai se. Keboni khisi hwtwi phulwi phano bohok banchi laikha hwnkhe chaya diba? Ke politician bodolni against ya ang Ajit Debbarma. North East khorang keboni against ya. Phiyaba kubui koktwma phunuk phuru tatal borok bono logi rwo hinjak hwnkhe bwkha khamo. Hasteni lukurok norok comment khaidi, comment khai sadi, ang Ajit Debbarma, o Biswajit Debbarma ni je koktwma thumtani, je oroni tabuk mangpili twi tongthani, oro ki ang tatal koktwma no thumbai, yakhaba o takhuk tatal la kok sa, o auto je manwi phaimani, battery ni rang 30,000 kai mari o sanu hinwi phaimani, abo bwswk kubui soito kai sadi, ma mari kha ta, ta kirdi. Ekdom pura kicha phan mariya. Khwnai narwkdi, hasteni lukurok comment khai sadi, sabo phorot, sabo phorot ya, sabo thokai, sabo thokai ya. O YouTuber rok video khlaima hwnkhe, koktwma thuma khai, thokai ni logi thokai. Obo hai thango. YouTuber rok se kok phwrwng pho. Nono ang kok da phwrwng phaikha takhuk oro bo tabuk. O ma, iko direct mala laikha, chwng iko interview na laikha aswk se. Ekdom. Norok khwnai narwkdi o korokno khapani dakho da bukhuk song. Bwkhao emon kok tongo, bwkhao nangya. 100 sawi bo kaisa kok baino bwkhao nango. Abo kubui. Tini YouTuber. Isor kaham kwrwng khe toni khe bono no Biswajit. Borok bono Biswajit auto bago hwnkhe Isor bo ano mungsa mungsa lama phunukgano. Ang wngmano TV channel bai ang ya hai sikok. Kha khambo. Chubadi chwngno, chwng tabuk kwlwi kho. Chwng tabuk norom kho. Chwngbo norok haino wngna muchungo TV channel rok wngwi. Keboni bumung naiya. Kebo kha khamna kok ya. Je sanani hwnkhe bono kha khamano. Manjui toni khapani dakho da bukhuk song. Chwng obo hai kheno mangpili taibo tubunai. Khna taibo nai tubunai. Norokni bwskango kubui mangpili tubunai. Khulumkha.